All right, guys. See my face. See my nose. Oh my gosh. I just dey as dey. Now guy man say, wetin dey do you? Say I no know. Now she know wetin. Just go out alone. Go lick ice cream, take some walk, do some shopping. I go take care of the girls alone. Go out. I no even oblige. I no even say, eh, you keep quiet. I no even say, really? Are you sure? I just quick, quick run. Go room. Now I change up. Now I dash. Now I say, oh boy. See somebody mama. Hey, see somebody pikin. Now I carry bag go. Now I tweke, tweke, now I move. Ah, freedom. Ah, I can smell freedom.